Your hairstyle is your vibe. Set red, set your vibe. Zoto media rang hambai. Singtini media focus khajani thangman nangkukmani hingke sini pepajala bisini nginai tini sini pepajala bisini zoto leaders of phaimanjak tai kidablebro sini chairman phaimanjak phaijak tai vice chairman Mia 19 tarik BJP ro sini pepajala bisini samnogor kamio sini bisini khoraksafano Tipra Motha yakarei BJP thanai korei tai gana buni 12 takar jolani kabang borok tubuinake 105 votar 368 votar reinake je Mia borok sing sino samnogor kamio tubuine pepajala bisini Tipra Motha yakarei BJP joining khaike manabo bebangno tatal sino pepajala bisini khoraksafano Tipra Motha yakarei nai thanai korei ang abono media ni bisingte joto BJP ni leaders rong saklaina musungo sini je thangsa sini Bubagra je sino sabnani sini man thainor nani thangtani sini je thangsa no sobainani bagainai onya assembly ni tubuinai sini 17 golagatio je banchan khlainai je Motha no sobainani ta thangteng ang abono borni thani BJP ni leaders rong thane abono kokasarnai karon khoroksafano sini je pepajala bisini thangya uinai 12 takar jala he gana buni ni gari bai kabang tubuinai ke je 105 voter ai 105 family hai keba 368 voter ni je saklaimani abo sini 17 gula tini thangsano sobainani bagainai hai keba sara Tipra ganangai orni kokno Tipra Motha yakarei BJP thangka hrinai ke je tatal borok samane abo asole abo rong belai ke ang sajakliya selenka tamni bagai jaga borok oba hekeno je boroni IPF ti BJP no buskango basarinai borok hekeno jaga joining khainai sini Motha no durbol khainani bagainai borok saitogoi tongo ang abono media ni bisingti kesarnai je tini sing 20 tarik je borok thanai 19 tarik je khaimani no taisa sing abono joto sini Tipra Motha ni leaders rong ni thani angobo kokasarnai je tatal lukmani no puitusai awinake sini 17 lagati takbo sing krakno tongo sini bebangno strong sini leaders of khoroksafano sini supporters of bo Tipra Motha yakarei BJP ni Bana tola thangya aboni bagai ang hai BJP rong ang mas saklai phiro 17 lagati jodi norok tatal oba heke jodi kok bini tong hangke sing buskani dino sini leaders of jota suk tonglak sing obono sing krakhe sing porekhep nanai sing step nanai kono bisio phano jodi onyo assembly rong ni tubuinai Tipra Motha yakarei BJP thanghainai jodi norok taisa jodi kono jagao program khaike hangke sing obori bagai Tipra Motha joto leaders TWF YTF sing krakhe obono step nanai oba sujok sing kuni dino phanrglak norok barbar khe norong thanang kaisa koimung sin 17 lagati thangsano sobaina tanaidi sini buskangni sini Bubagra kaham lamao sinor nani thang tongthani manani jorao norok haita khaite tai ang joto sara Tipra ni sini joto sini leaders songnang kokasarnai Tipra Motha ni media tei nungma bai kuni dinhom putusai awinake kaham ke jasai khainai kebo bokharok bayatike sing sini Motha no sing tep thangsa khlailenen bagai sing ma boknai oje 17 laga tini pepajala bisini samnor kami je Tipra Motha yakarei thango mana bebang tatal obnake pututasari khoroksafano sini je bisini sini Tipra Motha yakarei BJP thangya
joto je sini tongnai rok Tipra Motha ni borok na he ka ba BJP ni borok na basar kha abo bo norok kaham ke je media je borok focus rekha norok abo no bo nai nai di abo nang jot thani ko pasar nai tai sinor je phaiman ja phainai sini bisini chairman obo no tuinai thaja thani media ni buskango bo saikhanar nai Kuliano media person no dalai no hamaya karo tamuni Himalaya bising basang je amahai bauta bas kok asai tongona naro rifrigui rutugui sini thani khobor na pamain bagui miani je sini pegorjola bisini samnagor para ekaba gangthagur bazar ni je borok tisamani jagao kesam MLA ni netrite যে ও জায়গাও 105 ফ্যামিলি তাই আ জায়গাও 368 ভোটার যে প্রচার খাইমানি আবো সম্পূর্ণভাবে মিথ্যা তামনি হিমালয় जों ও জায়গানি বরক जों ও বিসিনি বরক जों কাহামকে সাইমানি দङ সাবো তামো বলাইন চলি ব জায়গা চলি ব জায়গা দं जों परिष्कारभावे सायमानै दङ এবং जों सिनि सिक्ला बदल तिप्रा मथा ताई सिनि ब्रिरंनि बदलतै जों खबर नाखा आबो कुनो दिनो सिनि पेपरजलार बिसिनि मासापन आ जागाव जयनिं रुई बरक तामु खलाय जारा आगि दा बरक हिमि दङाय बरक न बरक बीजेपी हिनै सिनि तो खलायनाय जयनिं खायो हाय खायो इराय खायो हिनै पुरापुरी बाउता बास कक साइनाय चलि दं काजै अ जागाव आं अमहायनो सानामु संगो नरक कुनो दिन अमहाय बाउता बास ककटा सादि बाउता बास कक साइनाय सिनि तिप्रा मथानि जे इउनिटि न सबायनानि ता थांदि आगामी दिन जदि न अबहायनो अंगै तंखांकै नरकनि बागै कायसा भयंकर जों चुनौती अथवा साबधानता रुबो नरक अमहाय ता खायदि जों अमहायनो जदि नरक मै तंखांकै नरक बागै जों करा व्यवस्था लानाय